Merhaba, Doktor Cengiz Ayareci, Akademi Hastanesi Göğüs Hastalıkları uzmanıyım. Bize birçok hasta gelmekte. Çoğunun geliş nedeni öksürük, burun tıkanıklığı, boğaz yanması, baş ağrısı. Geldiklerinde sordukları ilk şey, doktor bey biz Covid miyiz? Astımımız var mı? Başka bir hastalığımız var mı? Peki öksürük vücudumuzun refleks olarak atmış olduğu, yani vücudumuza gelen herhangi bir zararlı maddeyi öksürükle dışarıya attığımız bir mekanizma. Bunun en güzel örneği su içerken boğazımıza bir damla su kaçtığında saatlerce öksürdüğümüzü düşünebiliriz. Dolayısıyla öksürmek demek bir hastalık belirtisi tek başına değil. Kriterlerimiz nelerdir? 2 günden fazla süren öksürük olursa, ateş olursa, nefes darlığı olursa bunlar mutlaka tetkik yapmayı gerektiren şeylerdir. Geçen yıl viral enfeksiyonlar, griple, nezleyle, nevazil dediğimiz halkın söylediği tabloyla gelen hasta sayımız çok azdır. Bunun en önemli nedeni herkesin tedbire dikkat etmesi, hijyene dikkat etmesi, maskesini takması, kendini savunmasıydı. Tabii toplumsal olarak açılmaya gittikten sonra şu an itibariyle sahiden geçen yıla göre çok daha fazla viral enfeksiyon görmekteyiz. Hastalarımızdan ricamız özellikle hemen panik yapmayıp, hemen tedirgin olmayıp bir gün beklememiz. Eğer bu bir gün içerisinde şikayetlerimiz geçmezse, artarsa en yakın doktora gidip bir film çektirmemiz, gerekirse bir test yapmamız en mantıklısı.